Taonani Taonani mainda bambo. Taonani ndi mwene wake wandana meneyu, ndi ex wake ni wandana meneyu, ndi bebe mother wandana meneyu. Taonani muvekele. Ine siningapiteso kwa ex wanga, siningapiteso kwa bebe mother, siningapiteso kwa mene kucha. Taonani sakoma sandimvetsa kuwawa, samandisangalatsa. Taonani bebe mother ex wanu wakuvalirani chigoba, mwarandala usiku onsewu, mwagona naye usiku onsewu, kuyamikira usiku onsewu. Taonani pano pochoka akuti inu simmati kodi simmakoma ine nanga usiku onsewu mwarandalira kuyamikira kuthokoza. Taonani mwinatu simukuona zimene ndikuona ine, akupanga proof pamenepa. Taonani ziliko.